Lub sij hawm caij nyoog los yog lub tsam thawj uas Tuam Leej Kuab thiab Yawg Xam Puj Txwm nkawd ob leeg tau coj ob tug ntxhais Nplog muab ncauj ke los mus rau sab Mus Loob teb ntawd. Txog thaum kawg Tuam Leej Kuab nkawd kuj tau coj ob tug ntxhais Nplog los mus txog rau nom tswv lub vaj loog los yog vaj loog huab tais nyob rau sab Mus Loob lawm. Thaum lawv los mus txog li no mas ua rau Thaj Xis Xam Thoo los yog tus nom Nplog ntawd mas zoo siab thiab txaus siab rau Tuam Leej Kuab nkawd kawg nkaus li, thiab qhuas nkawd kawg nkaus hais tias nkawd yog ob tug Hmoob uas muaj peev xwm, muaj txuj ci zoo heev, thiab yog ob tug neeg siab ncaj heev li, muaj pluaj siab hlub tshua lwm tus, thiaj li muaj peev xwm ua txoj hauj lwm no tiav log rau tus nom Nplog Xis Xam Thoo ntawd lawm. Thaum Tuam Leej Kuab lawv los txog li no ces tus nom Nplog ntawd kuj zoo siab heev, nws thiaj li tau nqua hu tag nrho cov Hmoob uas nyob rau sab Mus Loob teb ntawd tuaj. Tus nom Nplog Xis Xam Thoo no thiaj li tua peb tug nyuj thiab ob tug twm rau lawv sawv daws noj tau ob hnub peb hmo. Lub sij hawm caij nyoog ntawd mas Hmoob tuaj koom coob heev li. Peb cov Hmoob ib txwm txom txom nyem tsis muaj kaus mom ntoo tsis muaj khau rau, nyob rau puag pem toj roob hauv pes, txom txom nyem tas zog, tes taw mas khub khawv ho kauv ntsug hnas xwb. Thiab lub sij hawm caij nyoog ntawd peb cov Hmoob feem ntau yog cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog cov neeg dog dig pej xeem, lawv yeej keev tsis tau tuaj txog dua ntawm huab tais lub vaj loog thiab tsis tau pom dua hais tias huab tais lub tsev lub vaj loog zoo li cas li. Zaum ntawd yog thawj zaug uas peb cov Hmoob nyob rau sab Mus Loob ntawd sawv daws tau tuaj koom noj pluas mov ntawd es sawv daws thiaj li tau tuaj pom tuaj saib, thiab tuaj paub txog huab tais lub vaj loog thiab pom huab tais lub tsev, thiab pom lub nroog Mus Loob ntawd hais tias loj thiab dav zoo nkauj npaum li cas. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd peb cov Hmoob tuaj koom txog li ob peb puas tawm leej, kuj yog tias coob kawg nkaus li. Tau peb hnub ntawd ces tus nom tswv los yog Thaj Xis Xam Thoo kuj txawm caw Tuam Leej Kuab thiab Yawg Xam Puj Txwm nkawd los mus rau nram nws lub tsev. Thaj Xis Xam Thoo thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab thiab Yawg Xam Puj Txwm nkawd hais tias, neb yog ob tug Hmoob uas muaj txiaj ntsig rau kuv kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd los neb kuj yog ob tug Hmoob uas muaj tsab peev xwm, muaj txuj ci tes taw zoo heev, neb thiaj li tuaj yeem mus coj tau kuv ob tug ntxhais puag Suav teb rov qab los txog, mas yog ib qho uas kuv zoo siab thiab txaus siab heev li. Tam sim no kuv yuav muab ib leeg ob hub nyiaj rau neb. Thov neb cia li txais ob hub nyiaj no, xam hais tias yog dej siab ntawm kuv uas muab ua pub rau neb, qhov uas neb pab tau kuv ob tug ntxhais rov qab los, es neb cia li txais ob hub nyiaj no coj mus. Neb yuav nyiam coj mus siv li cas los nyob ntawm neb. Thaum no Tuam Leej Kuab thiab Yawg Xam Puj Txwm nkawd kuj yeej txaj muag rau tej nom tswv, vim yus yog ib tug neeg dog dig xwb ces yuav tsum paub cai. Tuam Leej Kuab thiab Yawg Xam Puj Txwm nkawd thiaj li teb rau Thaj Xis Xam Thoo hais tias, tej zaum wb yuav txais tsis tau koj cov nyiaj ntawm ko, nws ntau dhau lawm. Qhov wb pab koj zaum no yog wb pab hauv lub siab dawb paug tuaj, wb tsis tau xav tias wb yuav yuav nyiaj. Yog li no koj ua nom ua tswv los koj ho zam txoj kev dav rau wb es txhob xav li cas, tej zaum wb yuav tsis txais koj plaub hub nyiaj ntawm ko. Vim wb pab koj zaum no, vim koj yog nom yog tswv, koj yeej hlub tshua txog peb cov Hmoob heev, peb thiaj li nyob tau ua ke rau hauv lub teb chaws hauv no. Yog tias tsis muaj nej cov nom cov tswv hlub peb cov pej xeem, ces peb yeej nyob tsis tau ua ke rau hauv no li. Qhov no yog qhov uas wb ua pub rau koj zaum no ntag. Thaum no tus nom los yog Thaj Xis Xam Thoo ntawd thiaj li tawv qhawv hais tias, yog tias neb tsis lees txais kuv plaub hub nyiaj no mas kuv yeej tsis zoo siab thiab yeej tsis txaus siab li. Neb kav tsij txais kuv plaub hub nyiaj no mus, vim neb yog ob tug neeg uas muaj peev xwm thiab muaj txiaj ntsig heev. Tej zaum tom ntej no peb cov nom cov tswv tseem yuav tau txib neb, tsis yog zaum no xwb, tseem yuav muaj dua lwm zaus. Yog li no neb yuav tsum lees txais kuv plaub hub nyiaj no mus mas kuv thiaj li yuav zoo siab thiab thiaj li yuav kaj siab. Thiab tom ntej no peb sawv daws thiaj li yuav nyob tau ua ke, thiaj li yuav sib hlub sib pab mus lawm yav tom ntej. Vim hais tias cov neeg uas txawj txuj li neb mas yeej nrhiav nyuaj kawg nkaus li, thiab yeej muaj tsawg kawg nkaus li. Nyuam qhuav pom neb ob tug ko thiaj li yog neeg muaj peev xwm muaj txuj, neb thiaj li muaj peev xwm mus txog rau sab Suav teb rov qab los, nrog cov neeg phem sib ntaus sib tua Suav tsis txheeb los mus lawm. Yog tsis yog neb ob tug ntawm ko mas yeej los tsis txog lawm. Qhov no yog qhov uas kuv txaus siab muab pub rau neb, kom neb lees txais kuv li dej siab thiab. Thaum no Tuam Leej Kuab thiab Yawg Xam Puj Txwm nkawd saib zoj Thaj Xis Xam Thoo yeej hais tiag tiag lawm thiab yeej yuav ua kom tau Tuam Leej Kuab nkawd txais nws plaub hub nyiaj ntawd mus. Thaum no Tuam Leej Kuab thiab Yawg Xam Puj Txwm nkawd tsis pom qab yuav ua li cas, nkawd thiaj li lees txais tus nom Nplog Thaj Xis Xam Thoo ntawd ib leeg ob hub nyiaj, Ib hub no mas muaj txog li ntawm 40 tawm choj nyob rau hauv no na, yeej yog hnyav ntsawv thiab ntau kawg nkaus li. Ob hub nyiaj no mas twb txaus ib tug phaw twm los sis yog ib tug txiv nees xob ntuj ntuj ev lawm. Thaum lub sij hawm Caij Nyoog Tuam Leej Kuab nkawd lees txais li no tag thiab tus nom thaj Xis Xam Thoo ntawd tau tua nyuj tua twm rau sawv daws tuaj noj koom ua ke pluas mov ntawd tag, tau plaub tsib hnub nyob rau hauv vaj loog huab tais hauv, ces Tuam Leej Kuab thiab yawg Xas Puj Txwm nkawd thiaj li hais rau tus nom nplog ntawd hais tias, Wb twb tuaj tau ntev lawm, nram vaj nram tsev los tshuav poj niam me nyuam sawv daws nyob xwb. Tej zaum wb yuav maj rov qab yuav mus nrhiav poj niam me nyuam mus nrog wb tsev neeg nyob dua. Thaum no tus nom nplog ntawd thiaj li hais rau nkawd hais tias, Txoj kev uas yuav rov qab los mus rau puag nram nej zej nej zos mas deb heev thiab yuav mus li 10 tawm hnub thiaj li yuav txog. Yog hais tias neb tsis xav li cas, kuv tso kuv ib co neeg los yog ib co tub rog ib co peeb zeej li 10 tawm leej ua neb luag taug kev mus kom txog tsev, lawv mam li rov qab los. Thaum no Tuam Leej Kuab thiab yawg Xas Puj Txwm nkawd thiaj li teb ntua hais tias, Tau lawm, tsis ua li cas, cia wb mam li mus wb xwb, thaum tuaj los wb twb tuaj wb xwb tsis muaj dab tsi, thiab sab teb chaws no rov nrad wb yeej paub zoo hais tias tsis muaj dab tsi txaus ntshai lawm. Kom koj ua nom ua tswv los koj tso siab es txhob txhawj txhob poob siab. Yog hais tias thaum twg koj muaj hauj lwm, los sis yog nej cov nom cov tswv pem no nej muaj hauj lwm xav tau wb txoj kev pab, yeej meem tso neeg tuaj raws wb, sau ntaub sau ntawv tuaj cuag wb, wb yuav tuaj txhua txhua lub sij hawm. Thaum no tus nom thaj Xis Xam Thoo ntawd kuj tsis pom qab yuav cheem li cas. Tus nom nplog ntawd thiaj li nrhiav kiag tau ob tug txiv nees xob ntug ntug los ntxiv rau Tuam Leej Kuab nkawd ob tug, vim hais tias nkawd twb caij ib leeg ib tug lawm, nkawd cov nyiaj los hnyav thiab ntau heev. Vim hais tias nees thauj yus lawm ces nees yuav thauj tsis tau cov nyiaj ntau ntau ntawd ntxiv lawm. Yog li no tus nom nplog ntawd thiaj li nrhiav tau ob tug nees los thauj nkawd cov nra. Yog li no Tuam Leej Kuab thiab yawg Xas Puj Txwm nkawd thiaj li muab ncauj ke rov qab los mus rau sab xeev teb, yuav rov qab los rau qub zej qub zog lawm. Ua ntej ntawd thaum nyob rau pem vaj loog huab tais los yog nyob rau sab Mus Loob ntawd, thiab thaum tus nom nplog thaj Xis Xam Thoo ua pluav mov tua nyuj tua twm hu sawv daws tuaj noj, hu tej nom tej tswv nom loj nom me, nom Hmoob nom Nplog sawv daws los yeej tuaj koom. Ces muaj ib tug tswv zos Hmoob nyob rau ntawm qab Mus Loob los yog qaum xeev ntawd. Tus yawg Hmoob ntawd mas lub npe hu ua Lauj Cawv no. Tus yawg ntawd txawm hnov ib tsab xov hais tias tus thaj Xis Xam Thoo uas nyob rau sab Mus Loob los yog vaj loog huab tais ntawd yuav muab nyiaj ntau heev rau Tuam Leej Kuab thiab yawg Xas Puj Txwm nkawd, ua dej siab rau nkawd qhov uas nkawd mus pab tau thaj Xis Xam Thoo ob tug ntxhais rov qab los. Yog li no yawg Lauj Cawv thaum nws hnov cov lus li no ntawm nom tswv, ces yawg Lauj Cawv twb tsis nrog lawv koom pluas mov ntawd kom txwm ob hnub. Thawj hnub xwb ces yawg Lauj Cawv twb rov qab loo los mus rau puag nram qab Mus Loob thiab qaum xeev ntawd lawm. Vim yog yawg Lauj Cawv muaj ib lub hom phiaj zoo heev, yawg Lauj Cawv yuav tsum txeeb kom tau cov nyiaj ntawm Tuam Leej Kuab nkawd coj los ua yawg Lauj Cawv tug, thiab ua ntej yuav txeeb kom tau ntawd mas yuav tsum yog tua kom tau Tuam Leej Kuab nkawd pov tseg tso, yeej tsis pub kom lub caij nyoog zoo, tej lub sij hawm uas nyiaj txiag ntau ntau li no dhau mus yooj yim kiag li. Yog li no yawg Lauj Cawv thiaj li rov qab los tsev, los npaj neeg ua ntej tos kev lawm. Tsis tas li ntawd los Tuam Leej Kuab thiab yawg Xas Puj Txwm nkawd yeej tsis tau paub hais tias yuav muaj ib txoj kev phom sij nyob pem hauv ntej tos nkawd li lawm thiab. Yog li no Tuam Leej Kuab thiab yawg Xas Puj Txwm nkawd twb los mus tau plaub hnub ke, los mus txog ntua rau qab Mus Loob teb los yog qaum xeev Khuam ntawd. Ua cas nkawd los txog ntua rau ib ncua kev ntsiag to xwb, ho zoo nkaus li muaj leej twg tw ib co tawv ntoo dawb paug dawb vog cia rau ntawm qaum kev ntawd, zoo nkaus li Hmoob nyuam qhuav tuaj dhau kev tw ntoo tshiab tshiab ntag. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li txawm hais rau yawg Xas Puj Txwm hais tias, Hmoob tw tw ntoo ntawm kev li no mas tej zaum zos Hmoob nyob tsis deb qhov no lawm ntag. Yog li no tsam no los twb tav su lawm, cia wb ceev nrooj mus qhov no mus seb mus nrhiav puas tau zos Hmoob. Thaum no Tuam Leej Kuab thiab yawg Xas Puj Txwm nkawd dhau plaws ncua kev ntawd los rau pem toj zog qhov tiaj kiag ua ib lub tiaj tsawv, nyaj yuav luaj nkaus li ib daim nyuag teb pob kws nyov ntawd ntag no na. Ces nyob ntawm lub tiaj ntawd mas yeej los tsis deb ces zos Hmoob nyob sab nraum no lawm. Ces txoj kev uas los rau lub zos Hmoob no txawm yog yawg Lauj Cawv lawv lub zos kiag ntag. Ua cas nkawd los txog ntua ntawm lub tiaj ntawd, txawm muaj ib pab neeg txawv txawv npog ntsej muag zoo zoo, dhia vij vog pem qaum kev los thaiv kiag pem hauv ntej li xya yim leej, dhia zom zaws tawm nram qab ke los thaiv kiag nram qub qab kev, muaj txog li 10 tawm leej ntawd thiab, tib co npog ntsej muag zoo zoo xwb. Txawm muaj ib tug hais kiag rau Tuam Leej Kuab nkawd hais tias, Ob tug nyuag ntsej muag laus, yeej paub hais tias neb tau nyiaj ntau heev rov qab los lawm. Yog li no kav tsij muab neb cov nyiaj los rau peb tam sim no, yog tsis li ntawd ces neb coj dab tu kiag qhov no xwb. Yawg Xam Puj Txwm thiab Tuam Leej Kuab nkawd saib zoj tsis qoo xwm lawm, cov no mas yeej yog tos kev tua nkawd lawm ntag, yuav txeeb nyiaj ntag. Yawg Xam Puj Txwm thiaj li hais kiag rau Tuam Leej Kuab hais tias, Tsis tas hais dab tsi ntau li phooj ywg, kav tsij rho ntaj los muab cov nyuag ntsej muag no ntxus ua ntej tso, wb mam li mus nrhiav zos Hmoob. Thaum no Tuam Leej Kuab nkawd thiaj li rho loo ntaj los, Tuam Leej Kuab thiaj li taw kiag nws rab ntaj rau puag tom ib tug tub sab uas npog ntsej muag zoo zoo tod. Tuam Leej Kuab thiaj li hais kiag rau tus neeg ntawd hais tias, Cov hluas, zaum no yog zaum kawg uas kuv yuav hais rau nej, thov nej cia li zam kev rau wb, yog tsis li ntawd wb ob rab ntaj no yeej tsis txuag nej kiag li. Thaum no tus Hmoob tod los yog tus neeg tua neeg ntawd thiaj li tib yoj teg rau nws pab neeg hais tias, Cov hluas, tsis hais dab tsi ntau li, tsuag tsuag cia li muab ob nyuag ntsej muag laus no ntsaig ntawm kev no tsam ib pliag ho muaj neeg tuaj pom. Thaum no pab neeg tua neeg ntawd rho loo ib leeg ib rab ntaj hnia dawb paug, zam zis pem hauv ntej los thiab ho zam zis ib pab nram qub qab los. Tuam Leej Kuab tig loo rau pab pem hauv ntej, ho yawg Xam Puj Txwm tig loo rau pab nram qab. Tuam Leej Kuab khiav ib sab tom no mus nrog pab pem hauv ntej sib tua mas muaj ceem li muaj ceem. Tsuas paub hais hnov suab neeg mas qw thiab ntsaj laws rau ub rau no, ntog nrov vij voog qab kev qaum kev ntshav mas liab vwb vog. Tuam Leej Kuab nyuam qhuav kiv ntaj ob peb teg xwb ua cas pab neeg tua neeg ntawd hnyuv ces tshau lug ho hauv siab tej ces ntxi lwb lus coj dab tu tag, tuag pawg lug, cov tsis tuag raug mob ces ntsaj luj lawm rau ub rau no. Ho yawg Xam Puj Txwm nyuam qhuav khiav pem no mus laim ntaj ob peb teg nrad xwb, ua cas pab nrad twb ntog pawg lug ho tuag ntshav liab vog rau ub rau no lawm. Tib co neeg tua neeg tiam sis yeej tsis txawj tua ntaj li. Ua cas tos nco xwb ya nrov fwj tuaj tib teg Tuam Leej Kuab hauv siab ua nws tawm txim liab vog, ua nws Tuam Leej Kuab thaub ncho hauv siab ncho pa lug. Tuam Leej Kuab saib pem hauv ntej no ua cas pom tib tug yawg nplog dub laus tsawv hwj txwv dawb paug, ntshe yuav muaj hnub nyoog li 50 rau 60 xyoo ntawd lawm. Tib tug dub nciab ho coj npab tes taw ntug ntoob, hnav tib lub hauv paus ris, khuam ib lub hnab dub khaub khaub hlab, ho tuav rawv ib lub txwv tooj liab luaj nkaus li ib xib ntau ntawm tus nplog ntawd xib teg no na. Thaum no tus nplog ntawd taug kev ceev nrooj pem los txog ntua tsis deb kiag ntawm Tuam Leej Kuab hauv ntej, tus nplog nres nrheev. Thaum no yawg Xam Puj Txwm thiaj li taug kev ceev nrooj nrad los txog ntua ntawm Tuam Leej Kuab ib sab, thiab hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Ceev faj, tus nplog no tej zaum muaj txuj dab tsi zoo lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li hais kiag rau tus nplog ntawd hais tias, Phoj xiauj, koj yog leej twg? Wb tsis tau noj dua nqaij daig dab haus dua cawv daig nru, wb tsis tau muaj plaub muaj ntug ua ke dua. Yog hais tias koj tsis xav tuag, koj txhob los tav wb txoj hau kev, wb yuav mus tsev. Tus yawg nplog ntawd thiaj li hais kiag rau Tuam Leej Kuab hais tias, Wb yeej tsis tau muaj caub muaj chim dab tsi dua, tiam sis cov nyiaj ntau nyob ntawm koj lawm, ces kuv yuav tsum tuaj nqa xwb. Ua cas nrov fwj nram qub qab tuaj tib teg yawg Xam Puj Txwm nrab qaum ua nws ncho pa lug, txim mas ya liab vog, ua nws yawg Xam Puj Txwm nkaug nroos rau pem hauv ntej, tig loo los saib no ua cas muaj tib tug yawg pov thawj dub taug kev ceev nrooj puag nram cov neeg tuag nram yawg Xam Puj Txwm nkawd qub qab nrad los ntag no na. Los txog ntua li tsib rau daj deb nres nrheev thiab ntag. Tuam Leej Kuab ces tig rawv rau pem tus nplog, yawg Xam Puj Txwm tig loo tuaj rau nram tus pov thawj nram no. Yawg Xam Puj Txwm thiaj li hais kiag rau Tuam Leej Kuab hais tias, Tsis tau lawm, yog wb tsis ua tiag tiag ob tug nyuag ntsej muag no yeej yuav tua kom tau wb li. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li hais kiag rau yawg Xam Puj Txwm hais tias, Muab ob tug nyuag ntsej muag no ntsaig tso wb mam li mus. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li muab ntaj ntxig nkaus hauv hnab qhib plho nws lub txwv tooj liab. Tus nyuj tooj liab ya nrov loos mus, ua cas txog ntua tod tus nplog tib npuaj ua nws tus nyuj tooj liab poob nrov pauj hauv av nti nti. Ua rau tus yawg nplog laus ntawd luag luag thiab hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Npom meub laus ntawm ko, koj cov nyuag txuj quav dev li no twb tag li no lawm, koj tseem yuav heev npaum li cas? Koj ces kawg tuag ntawm no xwb. thaum no tus yawg nplog ntawd taug kev ceev nrooj pem los rho loo tib rab riam phav tw coj los tuav kiag ntawm tes, muab nuv kiag ntawm qhov ncauj txheev tsuag tsuag khawv koob rau rab riam phav tw ntawd. Tso plhuav pom rab riam phav tw ntawd ya nrov loo tuaj twb tsis tau txog Tuam Leej Kuab ua cas rab riam phav tw ntawd cia li ploj ntshis lawm. Thaum no Tuam Leej Kuab yeej paub hais tias yog tus nplog ntawd ua khawv koob tso rab riam ntawd tuaj tua nws lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li thaub qab ncho li peb ruam txheem nkaus rho loo nws rab ntaj tib txiav pem hauv ntej ua cas tawg nrov nphaj txawm lug, txim mas ya liab vog, ua nws tus yawg nplog ntawd rab riam phav tw tu nrho ob ya, poob nrov nrheeb ntawm Tuam Leej Kuab hauv ntej ntawd ua nws tu tus yees lawm xwb. Thaum no ua rau tus yawg nplog yoob thiab ceeb tag li. Tus yawg nplog saib zoj, ub, tus yawg Hmoob laus no heev dhau lawm na, yuav tsis yooj yim li yus siab xav lawm. Tus yawg nplog thiaj li thau loo nws lub txwm tooj liab hauv lub hnab rov qab los, qhib plho muaj tib tug nyuj av daj nyob rau hauv. Tshuab tsuag tsuag khawv koob rau tus nyuj av daj ntawd tso plhuav nrov fwj npaum nkaus tib tug noog daj ceev li ceev tod tuaj. Tuam Leej Kuab tib plhaw tom no mus tib nrig rau ua nws tawg nrov nphaj txawm lug ntawm Tuam Leej Kuab lub nrig, ua nws ncho pa lug ua rau tus yawg nplog thaub ncho tod zaum ntua pem qaum kev, ntuav kiag tau ib khaws ntshav sov so los mus lawm. Ua cas tos nco xwb Tuam Leej Kuab twb tso plhuav nws tus nyuj ciab ya nrov loo tom no mus. Tus yawg nplog tab tom npaj npaj xwb ua cas tib teb tus yawg nplog hauv siab ua nws pom sau suv ib qho luaj nkaus li lub qe qaib rau hauv dub nciab, ua nws tus yawg nplog nrig nphau ntsos nrov vij voog rau nram plawv kev, da luam hauv av nti nti, qhov ncauj ntshav si lawm liab ploog, ua rau tus yawg nplog yeej tsa tsis tau taub hau los saib Tuam Leej Kuab li. Tus yawg nplog ntsej muag ces lo av tag hauv kev li lawm, nplaig lo av tag li. Peb Hmoob thiaj li hais tias nplaig lo av ces zoo li ntawd na. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li ceev nrooj mus txog ntua tod tus nplog phoj phoj, sawv twb tsis tau laib. Tuam Leej Kuab twb rho loo nws rab ntaj tib teb ua nws tus yawg nplog lub caj dab tu nrho, taub hau ntog lam rau nram qab ke, ua ntshav mas tsuag lawm los mus. Tus nplog ntawd lub cev cia li vau nrov poog rov qab rau hauv av ua nws ntshav ntws si. Thaum no Tuam Leej Kuab tig loo los muab nws rab ntaj ntxig nkaus hauv hnab, saib zoj ua cas yawg Xam Phuj Txwm ces tuav rawv yawg Pub Thawj lub caj dab thiab ntaus tas zog rau yawg Pub Thawj lub ntsej muag, ua rau yawg Pub Thawj laus nram no lub ntsej muag ces ntsoog tag, taub ntswg tawg tag, kaus hniav lov tag li. Yawg Xam Phuj Txwm thawb ntiag yawg Pub Thawj thaub thaub qab rau tod, yawg Xam Phuj Txwm khiav ib sab tom no mus, dhia tuam tib teb ua nws tus yawg Pub Thawj ntawd lub cev cia li dhia nplawm quav dev ntia nrov vij voog li rau daj deb puag tom no nrov poog, xyab hlua tib tug los av li, ho taub hau ntsej muag ces tawg tag. Yawg Xam Phuj Txwm chim siab dhau, muab tus yawg Pub Thawj ntawd ntaus ua nws tej taub ntswg tej qhov muag ntsej muag ntsoog tag, tej pob tsaig tej hniav ces dhia tag li. Tus yawg Pub Thawj ntawd cia li tuag tib tug lo ntshav li rau puag nram no lawm thiab. Ua cas tos nco ntawd txawm hnov khaub nrov nkuaj no pem qaum kev thiab khiav vij voog lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li tib plhaw nce loo nws tus txiv nees thiab sam nees ntws ua ntej loo rau puag tod, nqis plhuav nees tos ua cas nrov rij ruag pem qaum kev los nrov voog tshwm plaws hauv plawv kev. Ua cas ho yog tib tug yawg Hmoob, yog tus yawg Lauj Cawv uas tuaj koom pluas mov noj pem vaj loog huab tais ntag no na. Tuam Leej Kuab rho loo ntaj los twb nkaus tus yawg Lauj Cawv caj dab, thiab hais rau yawg Lauj Cawv hais tias, Kwv tij, kuv twb kheev pom dua koj lawm, koj twb tuaj koom noj mov pem vaj loog huab tais los sav, ua li cas koj ho nyob rau ntawm no? Koj yog leej twg tiag, thiab yog vim li cas koj ho lam los nyob rau ntawm thaj chaw peb sib tua no? Thaum no yawg Lauj Cawv saib zoj yog tsis dag ces yuav tuag tam sim no lawm. Yawg Lauj Cawv thiaj li dag kiag hais tias, Ub, ob tug kwv tij lauj, thov neb txhob tua kuv los kuv yeej tsis paub yam dab tsi li. Twb yog kuv tuaj mus txiav ntoo no ho tuaj ncaj nej sib tua, kuv ntshai dhau lawm, kuv pom neeg tuag ntshav liab vog, kuv thiaj li tau khiav xwb. Kuv yeej tsis cuam tshuam txog tej teeb meem no li, kuv tsis paub dab tsi, thov neb cia li tso kuv. Thaum no yawg Xam Phuj Txwm los txog ntua nthos nkaus yawg Lauj Cawv ntsej tsho, muab yawg Lauj Cawv nqa ua nws ko taw yeej tsis chwv av li, vim yawg Xam Phuj Txwm mas loj heev. Thaum no yawg Lauj Cawv ko taw yeej tsis chwv av, ho tuam tuam nti nti ho txham txham lawm xwb. Yawg Xam Phuj Txwm ib txhais tes tuav rawv yawg Lauj Cawv lub ntsej tsho nqa, ho ib txhais tes rho loo ntaj los twb nkaus rau yawg Lauj Cawv plab, thiab hais rau yawg Lauj Cawv hais tias, Koj ua ntsuas dag heev, koj cia li qhia los seb koj yog leej twg tiag. Yog tsis li ntawd koj hnyuv tshau kiag tam sim no. Thaum yawg Xam Puj Txwm ua nyaum nyaum ntsej muag liab plooj tawm fws luj li no, thiab ntaj twb rawv yawg Lauj Cawv plab li no, yawg Lauj Cawv thiaj li ua siab nyoo thiab qhia hais tias, Thov txim lauj ob tug tij laug, kuv ces txawm yog tus tswv zos hu ua Lauj Cawv nyob rau lub zos Hmoob nraud. Thov neb tso kuv, twb yog kuv pom neb cov nyiaj ntau dhau lawm, yog li no kuv ntshaw thiab khib heev, kuv thiaj li tau coj kuv cov neeg tuaj tos kev tua neb vam yuav txeeb neb cov nyiaj no. Tiam sis kuv yuam kev lawm, yog li no thov neb tso kuv, neb txhob tua kuv lauj. Thaum yawg Lauj Cawv qhib ncauj hais kiag li no xwb, yawg Xam Puj Txwm txhais tes tseem tuav rawv yawg Lauj Cawv lub ntsej tsho nqa ko taw tsis chwv av. Tuam Leej Kuab npau taws ceev ceev tam sim ntawd khiav ib sab tom no los, ntaus tib teg yawg Lauj Cawv hauv siab ua nws tshab plaws, ua nws ntshav mas tsuag lawm, yawg Lauj Cawv siav tu nrho tam sim ntawd, tseem dai dai viav vias, vim yog yawg Xam Puj Txwm tseem tuav rawv yawg Lauj Cawv lub ntsej tsho nqa. Yawg Xam Puj Txwm tso plhuav yawg Lauj Cawv lub cev cia li poob nrov poog hauv av, tuag zooj nyoos. Thaum no Tuam Leej Kuab thiab yawg Xam Puj Txwm nkawd thiaj li tig loo rov qab los coj kiag nkawd ob tug nees thauj nra, thiab thiaj li ceev nrooj taug kev dhau plaws yawg Lauj Cawv lawv lub zos los mus lawm yeej tsis quav ntsej txog li. Lub sij hawm caij nyoog thaum Tuam Leej Kuab thiab yawg Xam Puj Txwm nkawd ho tau los mus dhau rau sab xeev teb, ces nkawd twb los txog rau txoj kev sib tshuam uas yuav mus rau puag tom yawg Xam Puj Txwm zos, thiab ho yuav dhau los mus rau puag nram Tuam Leej Kuab lawv zos no. Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau yawg Xam Puj Txwm hais tias, Kwv tij, koj tsev neeg los twb tuag tag puag ntxov lawm, tsuas tshuav koj ib leeg twm zeej lawm xwb. Yog hais tias koj tsis xav li cas, ces koj kuj nrog kuv mus nyob rau puag nram peb zos los pob. Nyob rau nram peb zos zej zog loj thiab dav heev, teb chaws tseem zoo ua noj ua haus. Tsis tas li ntawd los koj yuav tsum tau nrhiav ib lub neej. Yog yus tsis muaj lub neej, tsis muaj tus poj niam los tu yus rau yav laus, yuav txom nyem heev lauj. Yog li no kuv ua npawg los yog ua koj tij, kuv xav hais tias koj yuav tsum nrhiav ib tug poj niam rov qab los tuav koj lub neej dua, ntshe yuav yog qhov zoo rau koj. Thaum no yawg Xam Puj Txwm thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Yeej yog li koj ua tij hais lawm, tiam sis tam sim no kuv tseem ntxhov siab heev li. Kuv los kuj tsis tau npaj hais tias yuav nrhiav dua ib tug los tuav kuv lub neej li thiab. Cia kuv xav seb ib ntus muaj li cas, kuv mam li tuaj nram koj mam li teb rau koj. Yog li no Tuam Leej Kuab thiab yawg Xam Puj Txwm nkawd thiaj li txawm sib ncaim qhov ntawd. Tuam Leej Kuab thiaj li txawm rov qab los mus rau puag nram zos lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum Tuam Leej Kuab rov qab los txog vaj txog tsev, txog zej txog zos, txog poj niam me nyuam, txog tej pej xeem tej kwv tej tij sawv daws, kuj ua rau Tuam Leej Kuab tus kheej kuj zoo siab kawg nkaus li. Tiam sis lub caij nyoog thaum Tuam Leej Kuab tsis nyob lawm nyob rau hauv zej hauv zos, kuj muaj plaub muaj ntug ntau tsav ntau yam tuaj mus, tsis muaj leej twg los mus daws li, vim sawv daws tsuas tos Tuam Leej Kuab tib leeg los txiav txim xwb, vim Tuam Leej Kuab yog lawv tus tswv zej tswv zos. Yog li no thaum Tuam Leej Kuab los txog vaj txog tsev, Tuam Leej Kuab tau los muab nws cov nyiaj coj mus faus thiab muab zais zoo heev. Yeej tsis muaj leej twg paub txog hais tias nws cov nyiaj nws muab zais thiab muab tso rau qhov twg. Txawm hais tias twb los txog rau niaj hnub nim no los yeej tsis muaj leej twg yuav paub thiab nug tau hais tias ua li ntawd twb muaj neeg mus khawb thiab muab tau Tuam Leej Kuab cov nyiaj coj los siv lawm, los yog nws cov nyiaj yeej tseem nyob rau qhov chaw uas Tuam Leej Kuab uas yog tus tswv muab faus tseg ntawd. Yog li no thaum Tuam Leej Kuab los txog vaj txog tsev li no, ces liaj teb los kuj ntxhov hnyo, hauj lwm los kuj ntau, tej neeg nruab zej nruab zos los muaj plaub muaj ntug ntxhov quav niab tuaj. Ces Tuam Leej Kuab uas yog tswv zej tswv zos yeej maj mam daws ib qib dhau ib qib, maj mam li ib theem dhau ib theem. Ces kuj ua rau sawv daws tej plaub tej ntug kuj ploj thiab pawv tag. Plaub ntug loj kuj muab rais los mus ua qhov me, qhov me ces kuj muab dhau los mus ua kom tag. Sawv daws kuj rov qab los mus nyob koom zej koom zos zoo li qhov qub lawm. Tiam sis lub sij hawm caij nyoog ntawd nyob rau puag pem lub zos Roob Quav Npua, ces tus tswv zos nws tus poj niam uas yog tus niam yau txawm cia li mob mob nkees nkees yuag yuag noj tsis tau mov, daj daj ntseg thiab yuag yuag tas zog lawm. Sawv daws yeej tsis paub hais tias xyov yog mob dab tsi li, vim sawv daws yeej thov niam neeb txiv yaig tuaj mus ntoj neeb nthuav yaig kho, ntoj neeb nthuav yaig saib, lawv yeej tsis chwv tsis raug tus mob thiab tuav tsis tau hais tias yog mob dab tsi li. Yog li no tus tswv zos Roob Quav Npua tus poj niam los yog nws tus niam yau, suav hnub suav mob thiab yuag zuj zus, tshuav tawv qhwv txha lawm xwb, Sawv daws twb tag kev cia siab tias ntshe yuav kho tsis tau lawm. Tiam sis cuag nkaus li ho muaj txoj hmoo, lawv ho hnov xov hais tias Tuam Leej Kuab twb rov qab los txog vaj txog tsev lawm. Yog li no ua rau tus tswv zos nyob pem lub zos Roob Quav Npua nws kuj muaj txoj kev cia siab tuaj. Nws thiaj li maj nroos hais rau nws tus tub hlob, nkawd ob txiv tub thiaj li npaj tau ob tug txiv nees thiab sawv kev tsees ceev li ceev tau, yuav maj tuaj mus thov Tuam Leej Kuab lub dag lub zog, tuaj mus ntoj neeb nthuav yaig kho nws tus niam yau lawm xwb. Ces nws muaj ib tug niam loj twb xiam puag ntxov lawm thiab. Nws tus niam yau kuj hlub kawg nkaus, nyuam qhuav muaj peb tug me nyuam xwb. Tiam sis ua cas tus niam yau txawm cia li mob mob tas zog, yeej mus nrhiav txiv neeb niam yaig tuaj ntoj neeb nthuav yaig kho los yeej kho tsis zoo, thiab yeej tsis muaj leej twg paub tias xyov yog mob dab tsi li. Ces tus tswv zos Looj Ceeb nws yeej kawg nws lub peev xwm nrhiav neeb nrhiav yaig los nrhiav npaum, nrhiav tshuaj los nrhiav npaum, yeej kho tsis tau nws tus poj niam yeej tsis zoo li. Tus poj niam tsuas suav hnub suav mob thiab daj ntseg zuj zus, yuag zuj zus noj tsis tau mov lawm, twb sawv tsis taus los ntsis plaub hau li lawm. Yog li no tus tswv zos Looj Ceeb nws thiaj li hnov hais tias Tuam Leej Kuab mus hauj lwm kev deb rov qab los txog vaj txog tsev lawm. Thaum no kuj ua rau tus tswv zos Looj Ceeb mas siab kub lug, siab fab hnyo, yeej nyob tsis tshwm li lawm. Nws thiaj li sab laj nrog kiag nws cov kwv tij hais tias yog zoo li no mas yuav tsum tau mus raws Tuam Leej Kuab tuaj, seb nws puas yuav pab tau kuv tus poj niam lawm xwb. Yog li no cov kwv cov tij los kuj hais rau tus tswv zos Looj Ceeb hais tias, nom tswv los koj yog nom yog tswv, yog tias koj xav tau li ko los peb yeej pom zoo li koj hais, yeej kawg Tuam Leej Kuab tuaj seb pab puas tau koj tus poj niam lawm xwb. Yog li no tus tswv zos Looj Ceeb thiab nws tus tub hlob uas yog niam loj tus tub ntawd, nkawd ob txiv tub thiaj li sam nees ntws caij ib leeg ib tug nees, thiab tuaj mus rau puag nram Tuam Leej Kuab lawv zos lawm. Tiam sis tus tswv zos Looj Ceeb los nws kuj tsis paub txog tias hnub ntawd yog ib hnub uas lub caij nyoog tsis zoo, thiab tsis zoo tawm rooj mus kev deb kiag li. Ua li cas cov kwv cov tij nyob rau pem zos no tos tos tau ob hnub tsis pom tus tswv zos Looj Ceeb thiab nws tus tub nkawd rov qab los li. Looj Ceeb nkawd ob txiv tub tuaj mus tau ob hnub nkaus, kev zej kev zos kev kwv kev tij nyob rau pem zos no sawv daws tos tos ua cas tsis pom nkawd rov qab los li. Thiab Looj Ceeb tus niam yau mob mob nthawv nthav, txawm cia li tuag kiag lawm. Yog li no cov kev zej kev zos, kev kwv kev tij, kev neej kev tsav nyob rau puag pem zos no, lawv twb pib muab tus tswv zos Looj Ceeb tus niam yau ntawd coj los mus ua dab ua qhua lawm. Ua cas twb tau peb hnub txwm nkaus lawm, los tsis pom tus tswv zos Looj Ceeb nkawd ob txiv tub rov qab los li. Thaum no kev neej kev tsav kev kwv kev tij sawv daws txhawj txog hais tias mus ntawm no rau puag nraum Tuam Leej Kuab lawv zos Pham Kheb, tsim nyog hais tias ob hnub xwb twb rov qab los txog lawm. Yog ua li cas twb tau peb hnub no tsis pom nkawd ob txiv tub rov qab los li? Tej zaum yuav muaj tej yam xwm txheej tsis zoo dab tsi rau nkawd yam kev yam ncua lawm. Yog li no yuav tau tso kwv tso tij, tso phooj tso ywg, tso neej tso tsav, tso tej neeg pej xeem sawv daws lawv qab mus saib seb yog ua li cas rau nkawd lawm tiag, seb puas pom nkawd mus tshwm rau sab Pham Kheb ntawd. Yog li no tus tswv zos Looj Ceeb ntawd los nws kuj muaj ob peb tug kwv tij khov kho thiab kuj yog cov thoob tsib to nrog paub tab hnov xaiv coj plaub raws ntug. Yog li no tswv zos Looj Ceeb muaj peb tug kwv tij, lawv thiaj li sam nees ntws, thiab lawv qab tuaj mus soj qab taug lw seb puas pom tus tswv zos Looj Ceeb nkawd ob txiv tub mus tshwm rau sab Pham Kheb. Tiam sis lub sij hawm thaum peb tug kwv tij no lawv sam nees ntws tuaj mus txog ntua rau puag nram qab Looj Ceeb lub sij hawm ntawd lawv hu ua zos Pub Thawj no, ua cas muaj ob tug txiv tub Pub Thawj tab tom taug kev ceev nrooj puag nrad los taw liab xwb. Ob tug txiv tub Pub Thawj khuam ob lub hnab rau ntawm hauv pliaj, zoo nkaus li hnyav kawg nkaus li, nce toj quj qees tawm hws lug nrad los. Thaum ob tug txiv tub Pub Thawj pom dheev peb tug Hmoob ntawd, ob tug txiv tub Pub Thawj thiaj li qw tawg ntho hais tias, Ob kwv tij, nej yog Hmoob los sav? Nej puas yog tuaj pem zos Roob Quav Npua tuaj? Thaum no peb tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj li teb ntua rau ob tug txiv tub Pub Thawj, leej txiv mas yeej txawj txawj lus Hmoob tas zog. Lawv thiaj li teb ntua hais tias, Yog kawg los mas phab xiauj, peb tuaj pem zos Roob Quav Npua tuaj, peb yuav mus lawm puag tim Pham Kheb no. Thiab tsis tas li ntawd nej ib txwm nyob rau ntawm no, es txoj kev no ho dhau dhawv tuaj mus rau Pham Kheb lawm. Nej puas pom peb tus tswv zos uas yog yawg Looj Ceeb tuaj rau ntawm no? Thaum no tus yawg Pub Thawj ntawd thiaj li teb ntua rau peb tug kwv tij Hmoob no hais tias, Ob kwv tij lauj, pab nej tu siab ntau na, tseem tab tom yuav qhia nej li no tiag. Wb ob txiv tub mus lov ntsuag puag nram kwj ha nrad, ua cas pom ob tug Hmoob tuag rau nrad, lawv muab txiav caj dab tas li lawm, tab tom tsam tsam ntag. Tiam sis kuv ntsia mas muaj ib tug yog kiag nej tus tswv zos uas yog yawg Looj Ceeb nyob pem nej zos Roob Quav Npua ntag na. Yog li no nej mus saib seb puas yog nej ob tug neeg los tsis yog lauj. Thaum peb tug kwv tij Hmoob hnov dheev li no xwb ces ua rau lawv poob siab nthav thiab siab mas ntaus nruas daws nrov tig toog lawm xwb. Yog li no peb tug kwv tij Hmoob laus ntawd thiaj li thov kiag ob txiv tub puab thawj hais tias, Ob kwv tij los, yog hais li neb hais mas cas yuav txaus ntshai ua luaj li lawm. Peb tus tswv zos uas yog tus tswv zos Looj Ceeb yeej tuaj lawm tau peb hnub no tsis pom rov qab los tsev lawm. Yog hais tias yog li neb hais tiag no mas, ntshe yuav yog lawm lauj. Txawm li cas los neb twb pom qhov chaw ob tug neeg tuag ntawd, ces thov neb coj peb rov qab mus xyuas seb puas yog peb ob tug neeg tso. Thaum no ob txiv tub puab thawj ntawd leej txiv thiaj li hais kiag rau peb tug kwv tij Hmoob laus hais tias, Tau kawg, tsis ua li cas kwv tij, li cas los peb twb nyob sib ze, yeej sib paub thiab koom zej koom zos. Yog li no cia wb mam li rov qab coj nej mus xyuas seb puas yog nej ob tug neeg na. Thaum no ob tug txiv tub puab thawj thiaj li ua ntej loo, ces peb tug kwv tij Hmoob laus ntawd thiaj li nqis plhuav nees thiab muab lawv peb tug nees khi rau pem kev no. Lawv thiaj li lawv liag ob txiv tub puab thawj ntawd qab mus tib pliag li ib daim nyuag teb pob kws xwb. Ua cas txawm sim hnov yoov mos ntsuab mas ya ntoog nqeeg nrov voog tod nrov voog pem ho. Mus tshwm plaws no, ob, ua cas mus ntsia ntsia, yog lawm lauj. Tus tswv zos Looj Ceeb thiab nws tus tub tos tuaj ploj lawm tau ob peb hnub no, los yog tuaj tuag rau qhov no lawm ne. Ua li leej twg ho yog tus tua ob txiv tub no? Ua li cas ho tsis pom nkawd ob tug nees lawm thiab? Thaum no peb tug kwv tij Hmoob laus thiaj li hais kiag rau ob txiv tub puab thawj hais tias, Ob, phoj xiauj na, zoo siab thiab ua tsaug qhov uas neb tseem pab tuaj pom peb ob tug neeg, es neb ho los qhia rau peb. Yog tsis li ntawd mas ntshe peb tsis pom qab yuav mus nrhiav qhov twg, thiab ntshe peb yuav tsis paub tias yog peb ob tug neeg dua twg lawm. Txawm li cas los ua neb tsaug ntau ntau na, es yog neb ob txiv tub neb yuav mus tsev los neb kav tsij mus es peb sab laj saib yuav ua li cas tso. Ces ob txiv tub puab thawj txawm cia li rov qab los rau pem zos Pub Thawj pem zos Looj Ceeb pem no lawm. Thaum no peb tug kwv tij Hmoob laus ntawd thiaj li sib sab laj hais tias, Ob, peb ob tug neeg no yog leej twg tua tiag, thiab yog muaj teeb meem nrog leej twg es ua cas lawv lam muab ob txiv tub no tua li no lawm lauj? Yog zoo li no lawm twb lwj lwj thiab tsam tsam li no lawm ces rov qab mus rau pem zos es mus sab laj rau cov kwv cov tij tso. Thaum no peb tug kwv tij Hmoob laus thiaj li rov qab loo los rau pem kev no thiab sam nees ntws rov qab mus rau puag pem zos Quav Npua lawm. Thaum mus txog rau pem zos Roob Quav Npua thiaj li mus sab laj thiab mus qhia rau cov kwv cov tij. Thaum no sawv daws mam li rov qab tuaj coob li coob, tuaj kwv ob txiv tub no rov qab coj mus ua dab ua qhua, thiab coj mus tha rau pem zos Roob Quav Npua lawm. Txij ntua thaum ntawd los nyob rau ncua kev ntawd, leej twg tuaj dhau los lawv pheej hais tias, ntawm ncua kev Looj Ceeb, ncua kev Looj Ceeb. Ces hu tom qab no lawv pheej muab lub zos Pub Thawj ntawd hu ua zos Looj Ceeb. Yog li no txij ntua thaum ntawd los mus sawv daws thiaj li muab lub zos Pub Thawj ntawd hu ua zos Looj Ceeb. Sawv daws thiaj li hu siav npe thiab hu los txog niaj hnub nim no. Yog li no lub sij hawm thaum lawv cuab kwv tij coj tus tswv zos Looj Ceeb no coj mus tha pov tseg tag, lawv thiaj li sib sab laj hais tias yuav ua li cas peb thiaj li yuav xwj tau yuav paub hais tias tus neeg uas tua peb ob tug neeg no yog leej twg tiag, tus tub sab ntawd yog leej twg, ua cas yuav muaj caub kav muab peb ob tug neeg no tua lawm. Yog li no lawv thiaj li tuaj rau puag nram zos Pub Thawj uas yog zos Looj Ceeb nram no. Lawv thiaj li tuaj ntiav ib tug yawg Pub Thawj laus no na, tus yawg Pub Thawj ntawd mas yeej laus tsawv lawm, ntshe yuav muaj li 50 rau 60 tawm xyoo nyov ntawd lawm ntag. Mas tus yawg Pub Thawj laus no yog ib tug txiv coj dab nyob hauv lub zos Pub Thawj los yog lub zos nroog Looj Ceeb uas niaj hnub nim no peb paub ntawd ntag. Thaum cuab kwv tij no tuaj ntiav tus Pub Thawj, lawv thiaj li nug tus Pub Thawj hais tias, Ob txiv hlob los, tam sim no peb neeg tuag lawm mob peb siab lawm. Yog li no peb hnov hais tias koj kuj txawj cov txuj uas ntes cov tub sab tua neeg zoo li no. Yog li no koj yuav tsum pab peb seb koj yuav nyiaj li cas. Yog li no lawv thiaj li tso ob choj rau tus yawg Pub Thawj laus no ntag no na, kom tus yawg Pub Thawj laus no nws txawj li cas los nws yeej meem ua kom kawg nws cov txuj, tsuav kom ntes tau tus tub sab tua lawv ob tug neeg xwb. Yog li no tus Pub Thawj thiaj li hais rau lawv hais tias, Yog nej tso ob choj nyiaj lawm mas txhob txhawj, cia kuv mam li sim kom kawg kuv txoj kev paub txoj kev txawj, seb pab puas tau nej. Yog pab tau nej kuv mam li yuav nej ob choj nyiaj, yog pab tsis tau nej kuv yeej tsis yuav nyiaj tib yam nkaus li. Thaum lub sij hawm Caij Nyoog tus yawg Pub Thawj Laus hais li no tag, ces nws thiaj li hais kiag rau pab kwv tij Hmoob ntawd hais tias, nej mus txiav kom tau ob tug ntoo pos uas nej cov Hmoob lwm tsiab ntawd ntag, coj los rau kuv, kuv yuav ua hauj lwm. Txiav ib tug no mas kom ntev nkaus li plaub dag txhais na. Yog li no cov kwv tij Hmoob thiaj li mus txiav kiag tau ob tug ntoo pos ntev nkaus li plaub dag txhais coj los txog ntua. Muab plaub tug ntoo pos ntawd coj los txiav tsuag tsuag txiav tsuag tsuag ua kiag plaub tug, ib tug no ntev nkaus li ob dag, thiaj li muab khawb kiag plaub lub qhov rau plaub ces kaum, txhos kiag plaub tug ntoo pos ntawd, txiav kiag ib co xyoob coj los tsuav tsuag tsuag phua tsuag tsuag muab ua kiag tau lub me nyuam lawj luaj nkaus li lub tsum mab rau mov noj ntawd ntag. Yog li no tus yawg Pub Thawj thiaj li mus dawj tsuag tsuag tau ib co av nplaum coj los puab tsuag tsuag tau kiag tib tug moj zeej av nplaum zoo nkaus li tus neeg ntag. Thiaj li muab kiag tus tswv zos Looj Ceeb ntawd lub tsho coj los kho kiag rau tus moj zeej av nplaum ntawd hnav, ces muab coj mus txawb rau saum lub lawj saud. Tus yawg Pub Thawj Laus thiaj li mus ntes kiag tau ib tug lau qaib coj los tua, tsi kiag cov ntshav rau hauv ib lub tais, muab cov ntshav ntawd coj los npuav kiag ib pas hauv qhov ncauj, tsuag tib teb rau tus moj zeej av nplaum uas hnav tus tswv zos Looj Ceeb ntawd lub tsho tag nrho. Ces tus yawg Pub Thawj Laus ntawd thiaj li nqa kiag tau tib rab riam hauv tsev tuaj, ces muab rab riam ntawd tsa kiag rau saum lub ntuj thiab tsa kiag rau saum lub hnub. Ces tus yawg Pub Thawj Laus ntawd thiaj li hais kiag ib co lus Pub Thawj, mas peb Hmoob peb hais tias yog txheev dab hu dab tim tswv hu dab teb chaws, kom cia li tuaj mus nkag mus nyob rau hauv tus moj zeej av nplaum hauv, thiab cia li tuaj qhia seb tus tub sab uas tua tus neeg ntawd yog leej twg no na. Thaum lub sij hawm Caij Nyoog uas tus yawg Pub Thawj txheev nws cov khawv koob dab thiab hu dab teb dab chaw li no tag, tib pliag xwb, ces tus yawg Pub Thawj txawm muab rab riam ntawd coj mus tib nkaug rau tus moj zeej av nplaum ntawd lub hauv siab, ua nws tshab plaws rau sab nraud. Thaum ntawd ces tus moj zeej av nplaum ntawd ob lub qhov muag ntshav cia li ntws si liab ploog los mus. Thaum ntawd cov ntshav qaib mas yeej khov tag lawm, tiam sis muaj ib co ntshav tshiab tshiab tas zog cia li tawm ntawm tus moj zeej av nplaum ntawd ob lub qhov muag los mus. Tib pliag xwb ces tus moj zeej av nplaum ntawd lub qhov ncauj ntshav cia li ntws si liab ploog los mus lawm thiab. Ces tus yawg Pub Thawj Laus thiaj li hais rau cov Hmoob hais tias, nej txhob txhawj na, tam sim no tus neeg los yog tus tub sab uas tua nej tus tswv zos ntawd mas raug mob lawm, mas hmo no mus rau tag kis nws yuav tsum tuaj thawj kuv ntawm lub thaj no xwb xwb li ntag na. Mas nej txhob maj mus tsev, hmo no nej nyob thiab pw ntawm kuv tsev no. Peb zov hmo no mus rau tag kis yav tav su, mas tus neeg no yuav tsum tuaj xwb xwb li, vim nws raug mob lawm. Yog nws tsis tuaj kom txog ntua ntawm kuv lub thaj khawv koob uas kuv teev dab thiab txheev dab no, mas nws yeej kawg tuag xwb, yeej tsis dhau peb hnub tom ntej no li. Yog li no nej ua siab ntev, yeej meem npaj hlua tos, hmo no rau tag kis seb tus tub sab ntawd puas yuav tuaj na. Tiam sis txhua txhua zaum kuv ua li no mas yeej yuav tsum leej xwb, tus tub sab tua neeg yuav tsum tuaj xwb xwb li, nej yuav tsum npaj kom zoo tos. Yog li no cov kwv tij Hmoob lawv yeej cia siab kawg nkaus. Ua cas hmo ntawd ntsiag to xwb tsis hnov ua suab sab dab tsi li. Ua cas lawv pw pw txog ntua rau yav yuav luag kaj ntug es qaib qua thawj tsig ntawd, txawm hnov tus yawg Pub Thawj Laus ntawd ua ib teg nrov qawg no tom nws lub txaj tuaj xwb, ces txawm cia li ntsiag to lawm. Lawv los kuj xav tias yog tus yawg Pub Thawj Laus ntawd ua qaj thiab xwb. Tus yawg Pub Thawj Laus ntawd tus poj niam los yeej pw rawv ntawm ib sab, tiam sis nws yeej tsis hnov dab tsi li. Ua cas tag kis twb pom pom kev cov Hmoob twb sawv tag los ncig nquj nquas hauv tej qab lawj no lawm, ua cas tus yawg Pub Thawj ntawd yeej tsis sawv los li. Tus yawg Pub Thawj ntawd tus poj niam twb sawv los cub mov hauv qab lawj no siav tag. Tus yawg Pub Thawj Laus tus poj niam mam li mus tsa tus yawg Pub Thawj Laus los noj tshais no. Ua cas tus yawg Pub Thawj Laus ntawd tus poj niam los yog tus poj Pub Thawj Laus ntawd cia li qw ntuj qw teb saum tsev tuaj. Lawv sawv daws mam li dhia mus saib no ua cas tus yawg Pub Thawj Laus twb tuag txhav txhav lawm. Tej qhov ntswg qhov ncauj ces ntshav ntws si twb khov tag. Tus yawg Pub Thawj Laus ces pw tib tug ncaj nqa, ho twb txhav tag, ntshe twb tuag thaum uas lawv hnov ua ib suab nrov qawg ntawd lawm ntag. Yog li no cov Hmoob los kuj tsis pom qab yuav ua li cas, cov Pub Thawj los kuj tsis pom qab yuav rau txim li cas rau cov Hmoob thiab, vim tsis yog lawv yuam tus yawg Pub Thawj Laus ntawd txheev dab es ntes tub sab, ho tus yawg Pub Thawj Laus ntawd los nws yeej yeem. Yog li no cov Hmoob tsis pom qab yuav ua li cas, cov Hmoob cia li poob ob choj dawb dawb pab rau tus yawg Pub Thawj uas tuag ntawd. Ces cov Hmoob txawm cia li tag kev cia siab thiab khiav rov qab los rau pem zos Roob Quav Npua no lawm xwb. Lub sij hawm caij nyoog twb dhau mus tau ib lub hlis ntau lawm, tus tub sab tua neeg ntawd los nws kuj xav hais tias tej zaum nyaj tsis muaj dab tsi lawm, yuav tsis muaj leej twg yuav tuaj nrhiav kuv thiab tuaj tua kuv lawm thiab. Tus tub sab ntawd kuj rov qab nyob ua noj ua haus zoo li qhov qub, yeej nyob koom zej koom zos rau hauv zos roob quav npua hauv tib si ntag. Tiam sis tsis muaj leej twg paub txog hais tias tus ntawd yog tus tub sab uas tua tus tswv zos Looj Ceeb nyob hauv lub zos roob quav npua li. Lub sij hawm caij nyoog twb dhau los mus tau ib lub hlis tom qab no lawm, lawv pab kwv tij uas yog tus tswv zos Looj Ceeb ntawd cuab kwv tij kiag ntag. Lawv yeej tseem tsis tau zoo siab thiab siab tsis tau nqig, vim ntes tsis tau tus tub sab uas tua lawv tus neeg li. Yog li no lawv thiaj li sib sab laj, lawv thiaj li tawm lub tswv yim hais tias, tam sim no ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm, peb ua tsis tau li cas lawm, vim hais tias tus tuag los tuag lawm, tsa tsis tau sawv, rov qab los tawm ncauj tawm lus. Yog li no tshuav peb cov nyob no lawm xwb, seb peb yuav nrhiav tus tub sab no mus ntxiv los peb yuav tso tseg. Cov kwv tij lawv thiaj li muab sib tham los mus poob rau kis hais tias txawm zoo li cas los cia peb nrhiav thiab ua tiag nrhiav seb puas tau tus tub sab uas tua peb tus neeg no tso. Yog li no lawv thiaj li sib sab laj thiab muaj lub tswv yim hais tias, yog li ntawd mas kawg tuaj mus thov Tuam Leej Kuab lawm xwb, seb nws puas yuav muaj txoj hau kev thiab nws puas yuav muaj tej zaj tswv yim zoo es pab rau peb ntes tau tus tub sab tua neeg ntawd. Yog li no kawg mus sab laj rau Tuam Leej Kuab tso. Cuab kwv tij thiaj li tso kiag tau peb tug neeg khov kho thiab paub tab hnov xaiv tuaj ib hnub ke sam nees ntws tsis so li, tuaj txog ntua rau nram zos Pham Kheb, thiaj li tuaj thov Tuam Leej Kuab. Lawv thiaj li piav paus ntsis rau Tuam Leej Kuab tsuaj tsuag tag nrho. Tuam Leej Kuab thiaj li teb ntua rau peb tug neeg ntawd hais tias, Ob, cov hluas lauj, nej tseem qeeb lawm. Yog nej tuaj thaum ntxov me, thaum nej tus neeg nyuam qhuav tuag nej tuaj thaum ntawd, mas thaum ntawd haj yam yuav ntes tau tus tub sab tua neeg no yooj yim na. Tiam sis nej twb cia los mus tau ib lub hlis no lawm, mas kuv kuj tsis paub hais tias xyov puas yuav pab tau nej los pab tsis tau lawm. Tiam sis cia kuv mam li pab kom kawg kuv li peev xwm thiab kawg tej txuj uas kuv paub seb puas yuav pab tau nej lawm xwb lauj. Thaum no peb tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj li hais kiag rau Tuam Leej Kuab hais tias, Txiv hlob, peb yuav nco ntsoov koj tus txiaj ntsig uas koj pab peb zaum no. Tiam sis peb Hmoob li kev cai lawm, yog tias tuaj thov kev pab ntawm ib tug txiv khais, es koj yuav yuav khais li cas, los yog koj yuav yuav nyiaj li cas, koj thiaj li yuav pab peb? Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li teb rau peb tug kwv tij Hmoob no hais tias, Hais txog nyiaj txiag ces kuv yuav tsis yuav ntau, kuv tsuas yuav 3 kis ua dab qhuas tug, ua dab khawv koob tug xwb, thiab 3 kis nyiaj ntawd mas kuv yuav muab coj los mus muas dab teb dab chaw, dab tim tswv teb chaws, muas lawv lub dag lub zog, kom lawv tuaj txhawb ib dag ib zog ntxiv seb puas yuav pab ntes tau tus tub sab tua neeg ntawd rau nej lawm xwb. Thaum no peb tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj li txawm nug ntxiv hais tias, Txiv hlob, yog li ntawd txoj hauj lwm no yuav ua ntawm koj tsev los yog mus ua rau pem peb tsev thiab yuav ua rau lub caij nyoog twg? Koj qhia es peb thiaj li paub rov qab mus npaj tuaj. Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau peb tug kwv tij Hmoob no hais tias, Txoj hauj lwm no mas yuav mus ua rau pem nej tsev na, ua kiag rau ntawm tus neeg tuag lub tsev ntag, los yog ua ntawm nej tsev xyom cuab ntag, thiab yuav pib rau yav yuav tsaus ntuj hmo xiab 15 ntag na. Nej rov qab mus, tshuav plaub hnub tom ntej no lawm xwb. Nej mus nrhiav kom tau ib tug dev dub, es nws muaj ob lub yees dawb dawb ntawm qaum qhov muag ntawd npaj tos tib si. Tus txiv xwb mas thiaj li yuav tau na, tsis hais tus me tus loj, tsuas yog tus txiv xwb. Nej npaj li no tos, ces yuav txog hnub ntawd kuv mam li tuaj xwb. Yog nyob rau pem zos Roob Quav Npua xwb ces kuv paub zoo lawm. Yog li no peb tug kwv tij Hmoob no txawm cia li rov qab los tsev yam ntsiag to thiab tsis pub leej twg paub li. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li suav caij nyoog ua cas tiam sis yuav txog lub caij ntawd lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li npaj tsuag tsuag nws tej khoom, tej cuab yeej cuab tam uas yuav coj tuaj mus siv rau lub hauj lwm ntawd, ces Tuam Leej Kuab thiaj li sam nees ntws thiab muab ncauj ke tuaj mus rau puag pem zos Roob Quav Npua lawm. Lub sij hawm caij nyoog hmo ntawd thaum Tuam Leej Kuab tuaj mus txog rau puag pem zos Roob Quav Npua tsis tau tsaus ntuj pes tsawg, ces Tuam Leej Kuab kuj lam mus ncig lawv lub zos ntawd seb zoo li cas. Tuam Leej Kuab ncig ncig mus txog rau puag tom ntug zos no ua cas muaj ib lub tsev khaub hlab tsawv. Lub tsev ntawd txawm cog tau ob tsob txoob liab rau pem qaum tsev, Ho nyob rau nram qab tsag tsev mas cog tau ib tsob pos rau miv ntxhov heev li, qaib twb nkag tsis txeem. Tuam Leej Kuab paub kiag hais tias, Ub, nyob rau hauv lawv lub zos no tseem muaj tej tug neeg txawj tej yam txuj zoo li no thiab. Tej tug neeg no ntshe yuav yog cov neeg phom sij nyob rau lub zos no pob. Tuam Leej Kuab nyuam qhuav xav li no tag nrho xwb ua cas hnoos qhuj qhej, txawm qhib lub qhov rooj nrov qev no, tawm plaws ib tug yawg thaub laus muaj thaj tsam li 50 xyoo hauv lub tsev hauv tuaj, thiab nqa rawv ib lub yeeb thooj, thiab tuav rawv ib lub tog ntawm tes. Txawm nqa lub tog tuaj tso kiag ntawm taw rooj ntawd, ces txawm tuaj zaum ntawm taw rooj ntawd hau yeeb thooj ncho pa puj pauv, thiab txawm txham txham yeeb thooj mas ntsej muag liab ploog xwb. Txawm xam tuaj pom dheev Tuam Leej Kuab, ntsia ntsia Tuam Leej Kuab ib pliag, txawm ua tib tug ntsej muag hiav nciab rau Tuam Leej Kuab tag, ces txawm hu Tuam Leej Kuab hais tias, Ub, phooj ywg, koj tuaj los? Koj yog leej twg os? Koj tuaj qhov twg tuaj ua cas tsis tau pom dua koj li, koj lam tuaj nyob ntawm ko? Tuam Leej Kuab txawm rhais roj nruam ob peb ruam los nram hav no thiab hais rau tus yawg Hmoob ntawd hais tias, Ub, nyob zoo os kwv tij, kuv tuaj deb tuaj, kuv tuaj ua qhua xwb os. Twb yog tsaus ntuj lawm es kuv lam los ncig seb nej lub zos no nej sawv daws noj nyob zoo li cas xwb. Hmo no kuv so rau nej lub zos no thiab, kuv so rau puag pem hauv zos pem. Kwv tij, tsis tau nug es koj lub npe hu li cas? Tus yawg Hmoob ntawd ntsia ntsia Tuam Leej Kuab ib pliag thiaj li teb rau Tuam Leej Kuab hais tias, Kuv lub npe hu ua yawg Txawj Dees no na. Kwv tij, koj lub npe ho hu li cas? Tuam Leej Kuab thiaj li teb ntua hais tias, Kuv lub npe hu ua Tuam Leej Kuab. Thaum Tuam Leej Kuab qhia kiag nws lub npe li no tag nrho xwb, ua rau tus yawg Txawj Dees ntawd ceeb ib plhaw, thiab txawm cia li sawv tsees ntsia ntsia Tuam Leej Kuab ntsia siab ntsia qis. Ces txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Ub, koj yog Tuam Leej Kuab ntag los? Yog koj yog Tuam Leej Kuab no ces kuv tsis muaj dab tsi yuav nrog koj tham lawm. Tus yawg Txawj Dees ntawd txawm nqa kiag nws lub tog thiab nws lub yeeb thooj, txawm nkag plho rau hauv tsev kaw qhov rooj nrov pag rau lawm. Tuam Leej Kuab yeej xav kiag hauv nws lub siab hais tias tus neeg no mas yog ib tug neeg phom sij nyob rau hauv lub zos no lawm na. Yog tias sawv daws tsis ceev faj mas muaj ib hnub twg sawv daws yuav raug nws tej khoom ntag. Thaum no Tuam Leej Kuab txawm cia li taug kev rov qab los rau puag pem chaw pw pem no lawm. Nyob rau hmo ntawd thaum lawv noj hmo, Tuam Leej Kuab txawm nug tus txiv tsev ntawd hais tias, Cov hluas, nyob hauv nej lub zos no nej puas paub ib tug yawg lub npe hu ua yawg Txawj Dees no? Lawv thiaj li teb hais tias, Ub, yawg Txawj Dees xwb peb paub kawg los mas. Yog ib tug yawg Hmoob laus tsawv lawm nyob rau puag nram ntug zos nrad, es koj paub nws thiab los txiv hlob? Tuam Leej Kuab txawm teb kiag rau cov Hmoob nyob hauv lub tsev hauv hais tias, Cov hluas, nej yuav tsum tau ceev faj tus yawg Txawj Dees ntawd na. Nws tsis yog ib tug neeg dog dig os, nej twb paub lawm pob. Lawv thiaj li teb rau Tuam Leej Kuab tias, Peb yeej tsis paub dab tsi li as, es yog muaj dab tsi tiag? Tuam Leej Kuab txawm hais ntxiv hais tias, Tus yawg Txawj Dees ntawd mas tsis yog ib tug neeg ncaj na, thiab yog ib tug neeg uas txawv heev. Nej yuav tau ceev faj, tsuas hais li no rau nej xwb. Yog li no lub sij hawm ntawd lawv noj hmo tag ces sawv daws kuj pw ntsiag to lawm. Tiam sis Tuam Leej Kuab nws tus kheej mas yeej tsis tsaug zog li, vim Tuam Leej Kuab ntxhov siab hnyo, hauv siab mas ntaus nruam daws nrov tig toog, ho zoo nkaus li plaub hau xob xob tas zog. Thiab Tuam Leej Kuab twb tuav xov xeeb tsis tsawv hais tias nyob rau hmo no mas yuav tsum muaj xwm xwb xwb mas thiaj li tag. Ua cas tib pliag thaum lub qhov cub ntshaus zog cov nplaim taws tuag tag, tshuav cov ncaig tseem ciaj ciaj nyob rau hauv qhov cub lawm xwb. Thaum ntawd mas neeg zej zog twb pw ntsiag to, ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to lawm, tshuav Tuam Leej Kuab thiaj li tsis tsaug zog, lam qhau lub cev pw xwb dab ntub tsis tuaj li. Ua cas tos nco ntawd txawm hnov nrov nphaj tim taw rooj ua nws txim mas ya liab vog. Tuam Leej Kuab thiaj li sawv tsees los, tshuab kiag qhov cub ciaj nrov voog tam sim ntawd. Ntsia no ua cas tib tug nyuj ciab nkag nkhaws nkham tim qab taw rooj los rau tom Tuam Leej Kuab tom no lawm ntag. Tiam sis mas los tib tug qeeb tsawv zoo nkaus li cov kab quas nyuj xwb. Tuam Leej Kuab thiaj li sawv tsees mus, tshuab tsuag tsuag ob peb pas khawv koob rau tus nyuj ciab ntawd thiab muab khaws nkaus, tso plhuav hauv xib teg nti nti, quaj txuj txej zoo nkaus li tus kab quas nyuj. Tuam Leej Kuab thiaj li muab tus nyuj ciab ntawd ntes kaw kiag ntxiv rau hauv nws lub txwm tooj liab lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li xav zoj hais tias, tus nyuag neeg uas tso tuaj no mas yuav tsum yog tus yawg Txawj Dees nrad xwb ntag. Sim seb nws yuav heev npaum li cas, seb nws puas yuav tso tuaj ntxiv lawm. Tuam Leej Kuab txawm los mus zaum ntawm ntug cub thiab muab lawv cov taws coj los mus tsij rau taws ciaj pluj plej ntawd zaum nte taws. Ua cas tib pliag xwb, nrov nphaj tim qhov rooj ua nws txim mas ya liab vog npaum nkaus leej twg xuas ib tug nplawm nplawm lub qhov rooj ntag. Nrov rhuaj dhau plaws rau sab hauv tsev no, nrov ntsiaj ntawm taw rooj. Tuam Leej Kuab ntsia no, ub, yog tib rab riam yog cov maum riam 900 uas tib rab loj loj dawb paug ntawd ntag, ua cas ntsia ntsees ib ya rau sab hauv tsev no lawm, ho tog ko tseem nyob rau sab nraum zoov, tib teb daim kis qhov rooj los rau hauv tsev no ntag no na, tiam sis mas los tsis dhau li, ua nws ntsia ntsees rau ntawm qhov rooj ntawd. Tuam Leej Kuab thiaj li sawv tsees mus thiab tshuab tsuag tsuag ob peb pas khawv koob rau rab maum riam 900 ntawd. Tuam Leej Kuab txawm qhib plho lub qhov rooj thiab nthos nkaus rab riam ntawd los. Tuam Leej Kuab txawm muab rab maum riam ntawd coj los tsij kiag rau hauv qhov cub thaum cov ncaig ciaj liab liab hauv lawm ntag no na. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais zoj hais tias, koj rab maum riam ntawm no koj yuav heev npaum li cas? Tsuas kawg ib pliag saum no koj ciaj liab ploog xwb ces tus tswv kawg ntuav ntshav xwb. Thaum Tuam Leej Kuab zaum zov rau siab tsij taws hauv qhov cub rab maum riam 900 ntawd, ciaj liab ploog ua hlau siav liab ploog hauv qhov cub lawm. Thaum ntawd ces tus yawg Txawj Dee nyob nram tsev no ces hauv siab kub lug npaum nkaus li nqos tau ib lub ncaig rau hauv caj pas ntshawb hawv, ho npaum nkaus li siav yuav tu txawm yuav tu ntag no na. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li muab rab maum riam ntawd rho loo los, thiaj li muab rab maum riam ntawd tshuab tsuag tsuag khawv koob tso plhuav. Rab maum riam ntawd ya nrov fwj pom tib rab maum riam liab ploog dua ntais rau puag nram qab zog lawm. Ces Tuam Leej Kuab paub kiag tias yuav tsum yog tus yawg Txawj Dee no lawm ntag. Thaum lub sij hawm ntawd yawg Txawj Dee nyob rau nram tsev, tab tom mob hauv siab kub lug ntshawb hawv, ib sij tawm ib ce fws. Ua cas yawg Txawj Dee rab maum riam 900 ntawd ya tib rab liab ploog tib teb saum qhov muag tsev los, txhos nrov ntsiaj ntawm yawg Txawj Dee hauv ntej ua nws txim mas ya liab vog. Thaum ntawd yawg Txawj Dee thiaj li ntaug nphaws yuav luag tuag. Yawg Txawj Dee thiaj li nthos nkaus nws khob dej los tshuab tsuag tsuag khawv koob muab ywg lawm rab maum riam ntawd, ua nws nrov txij txej tag nrho, rab riam qhov ciaj liab ploog ntawd thiaj li tuag ntais lawm. Yawg Txawj Dee thiaj li xav zoj hais tias, ub, tus Tuam Leej Kuab no, tau sawv daws cav cav los ua cas nws yuav mus heev ua luaj li. Nws tuaj pw rau peb zos no yuav tsum yog nws muaj xwm dab tsi xwb nws thiaj li tuaj ntag. Thaum no ces twb ua rau yawg Txawj Dee ntshai tsis tsawv lawm ntag lauj, thiab yawg Txawj Dee tsis kam tso khoom mus rau hmo ntawd ntxiv lawm na. Yeej paub tias tso mus ces yeej kawg raug Tuam Leej Kuab muab ntes tau xwb. Thaum ntawd Tuam Leej Kuab los twb ntes tau yawg Txawj Dee ib tug nyuj ciab lawm, nti khuj khauj khuj khauj hauv lub txwm tooj liab tuaj. Tuam Leej Kuab thiaj li xav zoj hais tias tag kis mas yeej yuav tsum paub hais tias tus tswv ntawm tus nyuj ciab no yog leej twg xwb xwb li ntag. Yog li no Tuam Leej Kuab nyob nyob ze rau yav ib tag hmo ntawd ces kuj txawm ntsiag to thiab tsis muaj suab sab dab tsi lawm. Tiag tiag lawm mas tos tus nyuj ciab tuaj es tuaj tsis dhau rau hauv tsev es nrov nphaj ntawm qhov rooj, thiab rab riam 900 tuaj es ho tsis dhau rau hauv tsev es nrov nphaj ntawm qhov rooj thiab. Mas yeej vim yog Tuam Leej Kuab cov dab khawv koob mas loj thiab muaj zog heev li. Yog tej neeg dog dig tso tuaj xwb, ces yeej tuaj tua tsis tau cov neeg nyob hauv lub tsev hauv li, vim muaj Tuam Leej Kuab nyob rau hauv nws cov dab khawv koob loj heev lawm. Qhov khoom uas lawv tso tuaj ntawd heev kawg ces tsuas tuaj tib teg ntawm taw rooj, mam li maj mam nkag los rau hauv tsev lawm xwb. Yog li no lawv tsev neeg nyob rau hmo ntawd thiaj li tsis ntsib kev phom sij dab tsi, thiab Tuam Leej Kuab los thiaj li muaj peev xwm ceev tau yawg Txawj Dee ob yam khoom uas nws tso dab tuaj no tib si lawm, thiab thiaj li muaj peev xwm rov qab tso rab riam 900 ntawd ya rov qab mus lawm, thiaj li ua rau yawg Txawj Dee ntshai heev nyob rau hmo ntawd. Ces hmo ntawd kuj ntsiag to tsis muaj dab tsi. Yog li no sawv daws thiaj li pw ntsiag to thiab tsis muaj dab tsi tuaj ntxiv lawm. Ces nyob rau tag kis ntawd twb kaj kaj ntug pom pom kev lawm, lawv twb noj tshais tag. Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau lawv tsev Hmoob ntawd hais tias, nej mus txiav los yog mus hlais ib co nqeeb los rau kuv na, hlais kom ntau tsawv kom tau ib pob, kom luaj nkaus li ncej puab ntug los rau kuv ntag. Yog li no lawv thiaj li mus hlais tau ib co nqeeb, muab pav tau ib pob luaj nkaus li ncej puab ntug thiab ntev nkaus li ib daj tawm txhais ntawd los txog ntua. Tuam Leej Kuab thiaj li muab cov nqeeb ntawd coj los fiab tsuag tsuag, muab coj los kauv tsuag tsuag, ntxias tsuag tsuag, tib pliag tau kiag tib tug moj zeej nqeeb luaj nkaus li ib tug me nyuam yaus 5 xyoos. Tuam Leej Kuab thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, nej muab cov nqeeb seem no coj los ntxias kom tau ib txoj sawv nqeeb kom ntev nkaus li rau daj txhais na. Mas ib chim yog hais tias kuv txheev kuv cov khawv koob es tus tub sab tua neeg ntawd tuaj, mas nej xuas txoj sawv nqeeb no khi xwb na. Yog nej xuas lwm yam hlua mas khi tsis nyob tus tub sab tua neeg ntawd. Kuv paub tias nws tsis yog ib tug neeg dog dig lawm, nws yog ib tug neeg uas txawj lawm na. Thaum no lawv thiaj li ntxias tsuag tsuag tau tib txoj sawv nqeeb. Tuam Leej Kuab hais rau lawv tias, nej muab nqa coj mus tso rau puag saum nthab na. Ua ntej yuav tsaus ntuj es peb yuav siv ua hauj lwm ntawd txhob pub tsiaj los mus hla li os, txoj sawv nqeeb no mas Nej saib kom zoo tsam muaj tsiaj los mus hla. Hu ua tus qaib, tus os, tus aub, tus npua xwb thiab tus miv ces tsis pub hla li na. Lawv thiaj li muab txoj sawv nqeeb ntawd nqa coj mus tso rau puag saum nthab lawm. Ces ib chim yuav tsaus ntuj ntag lauj, tus Leej Kuab thiaj li hais rau lawv hais tias, Nej mus ua ib lub thaj rau nraum zoov na. Lub thaj no mas txhob ua rau hauv tsev, tsam kuv cov dab khawv koob muaj zog thiab loj heev, lam ua rau nej tej dab qhuas xwm kab txhiaj meej lam qaug. Thaum no nej ho yuav nyuaj siab, es nej mus ua ib lub thaj rau nraum zoov. Yog li no lawv thiaj li mus ua ib lub thaj rau nraum zoov txij nkaus li hauv siab ntag. Tus Leej Kuab thiaj li hais rau lawv tias, Nej muab nej tus tswv zos Looj Ceeb ib lub khaub tsho los kho rau tus moj zeej no hnav, muab coj mus txawb rau saum lub thaj saud, thiab cab nej tus dev los, kuv mam li txheev kuv cov khawv koob. Ib pliag saum no na, yog hais tias leej twg tuaj txog ntawm no tawm fws lug txog siav qhi thiab npaum nkaus li tshuav tuag es ntsej muag dawb tag ntawd, ces nej cia li muab txoj sawv nqeeb no coj los khi kiag tus neeg ntawd lawm xwb na. Muaj dab tsi peb mam li tham tom qab os. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li muab tus moj zeej uas hnav lub khaub tsho tso kiag rau saum lub thaj. Tuam Leej Kuab thiaj li rho loo nws rab riam ntaj neeb los taw kiag rau saum ntuj, txheev kiag peb zaj khawv koob tshuab kiag rau nws rab riam ntaj, muab rab riam ntaj tib txawb ntawd rau puag tim qab ntug, rab riam ntaj ya loo tid rov qab los tib teb ntsia nkaus tus moj zeej uas hnav lub khaub tsho ntawd tag nrho. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li rho loo rab riam uas nws sia ntawm duav ntawd los txiav tib teb tus aub dub coj dab tu nrho. Tuam Leej Kuab thiaj li muab lub tais ntim mus cug nkaus cov ntshav coj dab ntawd ntws si tau tib taig ntshav aub dub nciab liab ploog khiav yeev hauv. Tuam Leej Kuab thiaj li thau kiag peb kis nyiaj uas lawv ntiav Tuam Leej Kuab ntawd los tso plhuav hauv Tuam Leej Kuab qhov ncauj tib pliag nti plhuav nrov ploov rau hauv tais ntshav aub, npau nrov dig dug, tais ntshav aub ntawd mas khiav cuag nkaus li dab tsi ntaus yim zoj hauv xwb. Tuam Leej Kuab thiaj li npuav kiag tib pas ntshav aub ntawd tsuag tib teb rau tus moj zeej ntawd. Ua cas tus moj zeej ntawd cia li nti nti ho sawv tsees zaum ntua pw nrov poog saum lub thaj ho nti nti ntag no na. Tiam sis nti npaum cas los sawv tsis tau li vim yog Tuam Leej Kuab rab riam ntaj neeb ntsia ntsees thiab chob rawv lawm. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, Tau lawm ntag na. Ib pliag saum no tsis ntev li hauv ib tug luam yeeb xwb, ces tus neeg tua neeg no yuav tsum tuaj xwb xwb li, tus neeg no yeej tsis nyob deb li na. Nej saib tus moj zeej no nti muaj ceem npaum li no, tus tub sab tua neeg no yeej yog nyob hauv nej zos no xwb ntag. Tib pliag ntawd xwb ua cas pom yawg Txawj Dee tuaj ntag lauj, pom rawv hauv siab hov. Tib tug liab qab ploog yeej tsis hnav tsho li, hnav tib lub hauv paus ris khaub khaub hlab, tuaj tib tug ntsej muag daj tseem tawm fws lug pom rawv hauv siab hov. Tuaj tib tug txog siav qhi tuaj ces txawm tuaj tshwm plaws ces txawm pom rawv hauv siab hov, hais kiag rau lawv hais tias, Cov hluas nej ua dab tsi ua cas nej yuav mus coob tag npaum li? Thaum no ces yawg Looj Ceeb tsev neeg, Tuam Leej Kuab yeej qhia rau lawv puag ntxov ua ntej xov lus rau lawv ua ntej lawm. Lawv saib zoj ua cas yawg Txawj Dee tuaj tib tug tawm fws lug ntsej muag daj tseem ho, ntsej muag hnyav tag ho pom rawv hauv siab li. Lawv saib zoj yog lawm lauj, tus no lawm ntag. Thaum ntawd mas Tuam Leej Kuab tseem ntoo rawv nws hauv phuam neeb na, thiab tseem txheev nws cov khawv koob tas zog tsis tau tsum li na. Thaum ntawd ces yawg Looj Ceeb tsev neeg thiaj li muab kiag txoj sawv nqeeb ntawd los ces lawv plaub leeg hluas muaj muaj zog thiaj li tib teb mos yos yawg Txawj Dee, muab yawg Txawj Dee nias ntiag ua nws nplaig thiab qhov ncauj los av tag. Lawv thiaj li muab txoj sawv nqeeb ntawd los khi kiag yawg Txawj Dee ua cas tso plhuav xwb yawg Txawj Dee sawv tsees zaum ntua nrov poog hauv av, sawv tsees zaum ntua nrov poog nti ua lim ua lob nriaj npaum cas los txoj sawv nqeeb luaj ntiv tes ntawd xwb, yeej tsis tu li ntag no na. Vim txoj sawv nqeeb ntawd puag nram ntej nram ntxov thaum ntxias tau thiab fiab tau los, Tuam Leej Kuab twb tshuab khawv koob rau txoj sawv nqeeb ntawd ua ntej lawm. Txawm yog neeg los yeej nti tsis dim, txawm yog dab los yeej chua txoj sawv nqeeb ntawd tsis tu li lawm no na. Mas peb Hmoob txoj sawv nqeeb, thaum cov txiv neeb txiv yaig lawv siv coj los mus ua neeb ua yaig, yuav coj los mus tshuam qhov rooj thiab rhais puag saum tej qhov muag tsev, mas nws yeej leej thiab khoom khov npaum li no, dab txeeg dab qus thiaj li txeem tsis tau li no na. Ces thaum no lawv saib yawg Txawj Dee nti npaum cas, chua npaum twg los txoj sawv nqeeb ntawd yeej tsis tu li. Tib txoj sawv nqeeb me me luaj ntiv tes rwg qab xwb no lauj. Tiag tiag yog txoj sawv nqeeb ntawd txhob muaj khawv koob tshuab foob rau, mas neeg chua tib pliag xwb yeej plam thiab tu tag lawm no na. Tiam sis yawg Txawj Dees yeej nti npaum cas los tsis tu ces Tuam Leej Kuab thiaj li yaws kiag hauv phuam. Tuam Leej Kuab thiaj li rho loo nws rab riam ntaj neeb ntsia ntsees ntawm tus moj zeej ntawd lub hauv siab los txog ntua, thiab muab twb nkaus rau yawg Txawj Dees caj dab thiab hais rau yawg Txawj Dees hais tias, Kwv tij, wb rov qab sib ntsib dua lawm. Yog vim li cas koj lam tuaj cuam tshuam peb txoj kev ua hauj lwm li no? Yog koj yuav lees ces txawm cia li lees, koj tsis lees ces koj tuag kiag tam sim no xwb. Yawg Txawj Dees yeej tsis lees li ntag vim Tuam Leej Kuab muab rab riam ntaj neeb rho ntawm tus moj zeej los mus lawm. Ces yawg Txawj Dees qhov mob mob hauv siab ntawd txawm cia li ntaug nphaws lawm thiab no na. Yawg Txawj Dees yeej tsis lees li, yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li qhib plho nws lub xwm tooj liab, thau kiag tus nyuj ciab nag hmo ntawd los, tso kiag rau hauv xib teg. Tuam Leej Kuab tib zuaj xwb ua nws yawg Txawj Dees ntuav ntshav dhev, ntuav tau tib pawg ntshav liab ploog tsw nyoos ntxiag. Yawg Txawj Dees yuav luag tuag qhov muag daj tag. Yawg Txawj Dees thiaj li thov lo lus hais tias, Ub, thov lauj cov kwv tij, thov nej txhob tua kuv, thov nej tso kuv lauj, kuv yuav tuag tiag tiag li. Tuam Leej Kuab maj mam tso, yawg Txawj Dees pa loj zog thiab siav loj zog tuaj. Tuam Leej Kuab tib nyem yawg Txawj Dees siav yuav luag tu tam sim ntawd. Tso xoob zog ces yawg Txawj Dees rov qab ua pa loj zog tuaj. Yawg Txawj Dees thiaj li mam lees hais tias, Thov lauj, nej txhob tua kuv, mam li qhia rau nej. Thaum no yawg Txawj Dees mam li los lees nws lub txim txhaum na, hais tias yawg tswv zos Looj Ceeb tus niam yau mob mob ntawd los yog yawg Txawj Dees tso dab tos xwb. Ho qhov uas tus tswv zos Looj Ceeb nkawd ob txiv tub mus tuag ntawd los yog yawg Txawj Dees tua thiab xwb. Thaum nkawd ob txiv tub mus txog rau puag nram nrab ke nrad ces yawg Txawj Dees twb ua ntej mus nyob rau nrad tos lawm. Yawg Txawj Dees twb tso dab tom nkawd ua ntej thaum nkawd sawv kev pem tsev no tuaj lawm. Ces nkawd tuaj txog rau ncua kev nrad, ces nkawd ob txiv tub sib tw mob plab. Ces thaum ntawd yawg Txawj Dees cia li los khaws muab nkawd hlais caj pas, thiab muab nkawd ob lub cev tuag cab rau nram qab ke lawm xwb. Yawg Txawj Dees mam li piav tej no tuaj mus, thiab yawg Txawj Dees mam li piav qhia hais tias tus yawg Pub Thawj Laus nyob rau nram zos Looj Ceeb nrad ces yog yawg Txawj Dees tso dab tom thiab xwb ntag no na. Thaum no yawg Looj Ceeb lawv tsev neeg uas tshuav cov kwv cov tij khov kho, lawv npau taws ceev heev. Muaj ib tug kwv tij ntawd thiaj li npau taws vog thiab chim ceev heev ncaj qha hauv tsev nqa loo tau tib rab maum hlau tuaj, xuas tib hlau rau yawg Txawj Dees taub hau ua nws, rab maum hlau daig nkaus rau hauv ua nws ntshav mas ntws si saum taub hau los pom paj hlwb pam pais. Yawg Txawj Dees cia li qaij qaij vau nrov toog tuag xyab hlua zooj nyoos ntawd lawm. Thaum no sawv daws mas qw zom zaws hais tias tus nyuag yawg Txawj Dees ko phem dhau heev lawm, tuag lawm ces tab tom zoo xwb. Thaum no sawv daws neeg zej zog mas tus hnyo tus cem li cas los muaj li no na. Mas tej qho no qhia tau tias peb ua neeg nyob mas tsuas zoo hais tias peb ua zoo xwb. Yog tias peb ua phem thaum twg, ces lub ntuj los yeej tsis pov, ho neeg los yeej tsis hlub tsis pab peb li no na. Yog li no thaum yawg Txawj Dees tuag lawm thiab Tuam Leej Kuab pab tau lawv lawm, Tuam Leej Kuab nws tus kheej los kuj thiaj li rov qab los mus rau sab Pham Kheb, los mus nrog poj niam me nyuam nyob ua noj ua haus zoo li qhov qub lawm. Yog li no ib tsoom phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li Tuam Leej Kuab ntu no kuv muab tham coj los mus xaus tso tseg li no xwb. Es peb sawv daws mam li soj qab thiab mloog txuas ntxiv ntu tshiab tom ntej no. Kuv dab neeg Hmoob kuj npaj tau ob peb lub ntsiab lus kuj lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Vam thiab cia siab tias nej tsoom mloog tsoom saib tseem yuav los nrog kuv peb soj qab mloog ua ke ntu tshiab tom ntej no. Es nyob zoo nej tsoom mloog sawv daws, peb sawv daws mam li sib ntsib dua.